Mufioe. Awolo. Awolo. Ada Mufioe. Arowodo Ladies Club. Awolo. Paya Wesley, thank for coming to this meeting. I know say na we be the number one meeting for this Edo. Arowodo. Yes. Man no fit tell us say na dem be head of the house. Na know why? Why, mommy? Because na we dey work our money. Oh! You know. Man no fit tell us say do this, we go do. Na know why? No. Because we na man on our own. Oh! Arowodo Ladies Club. Awolo. When I hear now, eh? Anybody wey husband do anyhow, go show am shege. Na no mean I don marry three husband, show them shege. Yes. Not the fourth husband you don marry so. Na the fourth one dey so. When you do anyhow, wetin you do am? I go share am shege. Who know say who me just pursue Momodu? Who pursue Momodu? I dey go for Alhaji Musa. Oh! Arowodo Ladies Club. Awolo. If you do anyhow, Who see anyhow? Who give am to me, I give am to you. Good. And the burial wey we go, e ma dey there. A good ayama sabi, eh? Ah, ah. A beer ayama dead, dead, no buy beer, nothing, nothing. Ah, ah. Ina amwe koki ni me. Many yegbe. Super Mama. Oh, Sweet 16. Mama Yopi. Abeg, gbagbe no happy, man. Mama Yopi. Mama Sweet 16. Mama Peperepe. Mama Gbalo, eh. Mama Giagio, eh. Oh, iye no gie. Oh. Oh, make dem clear road for Sweet 16. Degbeta. Make dem clear road for Sweet 16. What happen, man? Make dem clear road for Sweet 16. Then they hear where they happy, the club now. Hey God, hey God. Hey God, hey God. Hey God, hey God. Mommy Sweet 16. Oh, that's my mommy. They know mommy, they get mommy. They get mommy. They get mommy. Imam made a mistake in the secretary. Oh, where's the mommy? Oh. Who give me secretary? Who go hail you well well? Who give me secretary? From an akpon guan, where we guan? Who go sell? Who, who, who? I want to use who te, Who ye mommy? Huh? Who ye gwegwa? Who ye? Ah, ah. Mommy, mommy. Ah, ah. Eh? Ewe bu, ewe. The main reason why we need to do this meeting. How you see the burial? Ah, we thank God, mommy. Na drink na dem no give us. But we Only drink. Ize, rice no do. The rice no do. They no sabi cook. They go give better kitchen make they dey cook food. Meat, small small meat na they put. The meat they no fry am well. They go use old groundnut oil wey don expire take dey fry meat. Meat come dey thick am like person wey catch fire. I come dey chop meat like say I dey chop pomo, I dey chop foam. Yes, you know. Even Who know say even the rice, they use Knorr Maggi cook am. Who know say me, I no dey chop that Maggi? I no dey chop that Maggi. I know once say na the Maggi they take cook am. Then the rice come dey smell. Ah. I no enjoy am. I no happy for that party at all. And Iyo Sato, where mommy wey no coordinate a party ni, many ya treat him man. I no like am. And musician no Musician no even hail us. He no even sing better music. Yeah. But for take No, that musician follow am fight o. I for, he no even fit. We see say we learn that step. Eh. That step. He no play us music. Mo, we do the dance step. I follow am fight. I dey disappointed for the burial because dem even say one of the pikin na Russia e dey. Na wetin even make am say, ah, as e dey Russia, things go, money dey. Cold dey catch am. I no know say na cold dey catch am for there. For me o, that burial no be burial at all. At all. Our year na service of song. Dey burial. How we say the woman of our meeting member say e don die? For final. For. I wan find her. But when I hear, I hear find her. Oh, the children go pay. The children go, the honor, mommy. Pay. Na so, mommy. So the money for the burial, Okay, mommy, the money wey we spray for the So that we count am, we remove the food part wey no rations, then we give the children the remaining one. So according to, for people wey pick money, na this one dem bring come, mommy. Okay, na this one be the spray. Na this spray. If around 15, abi around that kind figure now. But Maka, you no count am. Yeah, I can't. Wamudia o. Igho na ma correct. This money is not correct. Ah, mommy, igho no some boni him bo. Na the way they just. Dem ma trust you well. See, mommy. Sato. Yeah, when you wire the M, ya the A ma. Wire zu yi ma na we dey na the L dem. No, if no ruwe na oh yeah. On a kwa gere on a igho na my fi gbon na be meeting. No lele, no lele. A money na ma correct. Igho na is not correct. Mommy, na you sato na me you give am the other money. You sato. Mommy la. Everything wey we put for ground, do give you sato. Mommy, you know me say person money. That's why una give me this position. I no dey sabi chop people money. I no sabi chop meeting money. All the money wey you don give me, wey dem don give me, na so I take dey hand over am come. Who pick the money? So I no know. Who pick the money? Na me pick the money. I still pick some. But I give am all of them. Me na be like say I dey talk lie. Eyo Sato. Mommy. That pikin wey come for Russia spray $300, three note. I see am. Ime wa beg eh, as e take fall. Where the dollar? Where the $300? Na $300, three. Where? No, who spray dollar? That pikin wey come for Russia. Wey come from Russia. Me no see. That one get money to spray dollar. He no spray any dollar. I say I see dollar. Ime I blind ime rua o. Maybe because the food no sweet, you know. Maybe na make you no see well. Máa kọ́ lé rẹ́gbẹ́ o. Ìyẹn wá do $300 mu. The meeting, so I no dey thief for the meeting. A dollar na me ma be, I no see dollar for eye. The way they take na naira. Na You no see am say e hold dollar that day. I see am say e spray dollar. I see the dollar. You no spray the dollar. He carry am go back. Ma go call the cameraman, mo watch the video. He carry am go back. He carry am. You no dey hear? I say he carry am go back. Oh, call cameraman. Pick am come. Era egbe. Ladian, Ladian, something is happening here. Ladian. Era egbe dey come. E dey back. Go like that. Era egbe dey come. So una no take dollar. I no see dollar o. Imami dollar wa o. Imami dollar wa o. Ẹ wà kójọ. Era egbe. Ẹ wà yẹ ọ̀nà dé. Era egbe no gree there, come sit down. Ah. $300 dey miss. That dollar wan see for burial. You salute me. This one na money matter. I no dey use am joke with anybody. $300 era egbe wa miss now. Just at where you not the one that pick the money. Daddy, no be me pick money. No dollar. No be me pick money o. And $1 na $1. When my yaga, where the $200, maybe $100. Yeah, $300 everywhere. No be me pick money. People wey pick money, wey dem take carry am come. A dollar, ima wey bere wa o ni ha. When you wire time, Yeah, we're too tired. Daddy. I am not the kind of man you will joke with. When you say you want to bring tape, abi cameraman. Yeah, I take time, any cameraman, no more video I dey. May bring the video. Video. Because I know say they spray $300. They use one touch you, use one touch me. In a with a corner eye. The another one get come fall from me hand. $300 no. Maybe he carry am go back. We are worry. Leave am. You no need to call any cameraman o. Ikatamuwa. There's a reason why I over 50 years na meeting job I dey do, meeting business. A meeting me wa do. Money no dey lost na. Ewe me me me. Ah ah, Era egbe na cause I call you. Money no dey lost. When it comes to money, I can joke with all that thing say food o, una fit carry wine run. But when it comes to money, you don't joke with me, especially dollar. Oh, wana, how you look me? Wana we dollar. Ide wa mujakeme. So nobody see dollar. Yo sato. Mommy, daddy, mommy dollar. Mommy, when you have you, A man trust you, a man trust you. Okay, we total. Yo sati. Sir. We wa lock up. Mami dollar o. Mami dollar. Me no, I no, who no see dollar? I never even ask you, you no see dollar. Who ask who your side? Who go ask me next? Okay. No problem. What could I wait? 2 seconds. Wa the 2 seconds me me dey. Wa ma na no see dollar. Me dey o. Eh? I agree o, I agree for this thing dey happen here now. Who know say I no dey like all this kind thing. I agree. So una no see dollar. Wa ma mie dollar. Gbemutan, e dey o. Make I don reach front. Gbagbe. Make I reach front. Una hold on. Una no see dollar. Una no see. Veni why have you, yeah, with secretary? Secretary, see the money wey we pick o. Okay, no, wait. Wakoyo. Gbagbe, yes, ato. Wa wo mama mie dollar abi? Who amongst you took the $300? Speak before the gods will strike you down. Down. When the gods is striking, I know what be ya. Wagwan! Speak! Because this one wey I carry so, her blood dey hot. I tell her exactly what she's going to do. No gbe no ri eko, no gbe no ke eko dey. You understand? So, Koyo o, wato, wato o, do, ve no ye now, we go run now. Who wait o, who wait o, wetin go happen to who carry money? Wetin you, na you dey ask the question? I wan know who go beg everybody make bring money come out. Beg ke. When we dey ask since make dem bring who carry make talk. Well, go on. Who amongst you took the money? Speak before lizard begin to come out from your private part. Speak before your breast begin to swell. Wa ma mie dollar abi? Who wait o? Who wait o? Who, stubborn fly. Who be like who see dollar for my purse o? Any cow? Who see dollar for my purse? Obiauchi. Obiauchi. Yes, Ato. You go bring person wey go dey thief us. No be me o. No be me. You dey even dey say na me take the dollar see so. Hey! Say na me take dollar see, I no see dollar o. Who no know say money dey this place o? Who know say as I pick all the money, I put am for here? Oh, you no ask of me. You would have go ask of me na. So you just come, new member. E never reach 3 months, you don dey thief. Who no thief o? Oh! Who see am for my purse? Who see me thief money? Stand up, Agbe. Yes, I to sit down. But anyone, Oma Yegba, you come. That day wey we dey pick money, na I come see Oya Ochi bend down, pick $2, e remain one. Na I say, ah, ah, somebody wey just dey come meeting don collect $2. Na me wey don dey meeting, I no go don. Na I come hold am say in case e come bring you come out, I go come bring this one say e come out. Yosati. Yosati. I no thief am. I stood on. See, if to say e no take, I for no take. I wan know whether e go really bring am come out. Okay. Na him bring am come out. So the thief wey, who no be thief for this meeting now, dem no reach two. No be thief. If na thief, I go bring am come out. Eh? Yeah, but I talk am say I no blind now. I say I no blind. I see $300, na 1 million. Even I say, Eyes of the gods. Yeah, yeah. How you go do now? You are worry. I don ready bring you, I don bring you. You go do your work. I don talk am. Here,